Яңауыл телевидениеһы эфирында башҡорт телендә әҙерләнгән яңалыҡтар сығарылышы. Студияла Ләйлә Сафина, һаумыһығыҙ. 3 йәшкә тиклем балаларға социаль ярҙам саралары күрһәтеү буйынса балалар туҡланыуына тәғәйенләнгән аҙыҡ-түлек менән тәьмин итеү пилот проекты Яңауыл районында ла тормошҡа ашырыла башланы. Һөт кухняһы продукцияһын дегустациялау 12 декабрҙә үтте. Продукциянан ауыҙ итергә район хакимиәте, балалар поликлиникаһы вәкилдәре һәм ата-әсәләр саҡырылғайны. Һөт, эремсек, йогурт, кефир – бына ошо бушлай аҙыҡ-түлекте бөгөн аҡса килемдәре аҙ булған ғаиләләр алырға мөмкин. Бының өсөн улар кәрәкле документтар пакеты биргәндәр, килешеү төҙөп, бала исеменә һөт картаһы алғандар. Һөт кухняһы продукцияһы Нефтекамала етештерелә. Уны аҙнаһына 2 тапҡыр алырға була. Теләүселәр артып ҡалған продукцияны һатып алырға мөмкин. Предприятие директоры Эльдар Сайгафаров әйтеүенсә, һөт продукцияһы төрлө йәштәге балалар өсөн тәғәйенләнгән. Бөгөн 110 яңауыллы һөт продукцияһын алыу хоҡуғына эйә. Для молочной кухни получаем молоко с Балтачевского района. Ферма называется Акбар. Молоко поступает пастеризованное, гомогенизированное, нормализованное, 3,2% жира. То есть мы с сырым молоком не работаем. Поэтому убирается очень много рисков из-за этого. Выпускаем мы йогурт, молоко, кефир, творог. Все для детей раннего возраста. Получено свидетельство о государственной регистрации на вид деятельности. Творога 6 месяцев, все остальное с 8. Технология, скажем так, отличается от, как уже повторюсь, от всех остальных молочных заводов по всей России. Именно с детским питанием мы работаем только с термически обработанным молоком. А беременные женщины уже в дальнейшем будут получать? Да, с января, с начала 2020 года. Начинаем заключать договора и начинаем обеспечивать по всей Башкирии. 16 декабря стартует, скажем так, прием документов. На сегодняшний день заключено около 4000 договоров по всей республике. По Янаулу конкретно не скажу, но вот все договоры, которые заключаются в Янауле, в Бирске, в Дюртюлях, они свозятся как бы на молочную кухню, заводятся в молочную карту, где-то около 400 договоров. А при заключении договора мы выдаем индивидуальный QR-код каждому родителю. И приходя на кухню, не предъявляет QR-код, у нас есть сканер, считывается, никаких документов, ничего приносить не надо. Тут же сканер распознает имя, фамилию ребенка, вид питания, сколько штук именно сегодня ребенок должен получить. Аш-һыу бүлмәләре асыуға тулыһынса әҙер булмағанлыҡ тураһындағы район хакимиәте башлығы Илшат Вәзигатовтың иҫкәрмәләрен предприятие директоры яҡын арала бөтөрөргә вәғәҙә бирҙе. Фермерсылыҡҡа ярҙам итеү һәм кооперация мәсьәләләре буйынса күсмә консультация 12 декабрҙә Истәк ауыл мәҙәниәт йортонда үтте. Осрашыуға крәҫтиән фермерсылыҡ һәм шәхси хужалыҡтары башлыҡтары саҡырылғайны. Улар алдында Башҡортостан Республикаһының ауыл хужалығын консультациялау үҙәге вәкиле Рөстәм Ульданов сығыш яһаны. Ул республикала булған ауыл хужалығы тауарҙарын етештереүселәренә ярҙам итеү программалары, килем килтереүсе проекттар һәм уларҙы тормошҡа ашырыу үҙенсәлектәре хаҡында һөйләне. Агростартап программаһына индерелгән үҙгәрештәрҙе билдәләп уҙҙы. Шулай уҡ урындағы ауыл хужалығы етештереүселәренә ярҙам күрһәтеү саралары тураһында ауыл хужалығы буйынса район хакимиәте башлығы урынбаҫары Рөстәм Әлимғафаров һөйләне. Проекттарҙа ҡатнашыусыларға талаптарҙы ауыл хужалығы идаралығы директоры Айҙар Мозафаров әйтте. Улар үҙ сиратында осрашыу барышында ҡыҙыҡһындырған һорауҙарын бирҙе. Етештереүселәр алдында тыуған ҡыйынлыҡтар тураһында һөйләне. Цель программы «Визит наш» – это ознакомление с программой ДГП. Программа уже работает 2 года, 18-19 годы, и намеченные планы на 2020 год, как раз мы формируем инициативные группы для этой программы. И сегодня мы с вами в Янаульском районе провели это собрание. Программа направлена на улучшение благосостояния населения именно в сельских поселениях. Рассчитана она по 13 направлениям, в которых могут участвовать инициативные группы, также кооперативы в программе ДГП, то есть доходообъединяющий проект. На сегодняшний день в Республике Башкортостан создано более 323 кооперативов. За 2 года мы достучались до сельских жителей, в связи с этим создано более 200 кооперативов. Так что программа работает, программа действует, и программу продлили до 2024 года уже. У нас в 2019 году вышла такая мощная программа «Агростартап», это национальный проект. Финансируются федеральные средства. В этом году получили по агростартапу более 100 крестьянских фермерских хозяйств, которые изъявили желание работать в сельской местности по этим направлениям. Грант предусмотрен до 3 миллионов тоже, и 10%, не менее 10% должен внести фермерское хозяйство, например, ИП КФХ. На следующий год тоже будет эта программа работать, в дальнейшем она работает. Уже предусматривается по мясомолочному направлению до 5 миллионов и по остальным направлениям 3 миллиона. То есть объем финансирования повышается, увеличился. Рәсәй Федерацияһы Конституцияһы көнөндә 9 гимназия уҡыусыһы тормоштарындағы төп документҡа эйә булдылар. Илебеҙҙең йәш граждандарын ҡотларға уҡытыусылар һәм ата-әсәләре генә түгел, ә район һәм ҡала советы депутаттары ла килгән. Ну что ж, начнем. Паспорт алғансы 8 сыйныф уҡыусылары ҙур булмаған өлгөргәнлеккә имтихан үтте. Улар ил символдары тураһында, дәүләт башлығы кем булғанын һөйләне. Төрлө дәүерҙә Рәсәй нисек аталғанын иҫкә төшөрҙөләр. Йәш граждандарға бағышлау тантаналы шарттарҙа үтте. Туған илебеҙҙең патриоттары булырға уҡыусылар изге анттар бирҙе. Клянемся, клянемся, клянемся. Рәсәй Эске эштәр министрлығының миграция мәсьәләләре буйынса Яңауыл районы бүлеге начальнигы Резида Хәмзина балаларҙы ҡотлап уҙҙы һәм документтарына һаҡ булып уларҙы юғалтмаҫҡа теләне. 7 ҡыҙ һәм 2 егет нәҡ байрам көнөндә Рәсәй Федерацияһының ысын граждандары булдылар. Паспортына ҡул ҡуйыр өсөн Камилә Вәлиева ентекле әҙерләнгән. Я за один день до того, как надо было подписывать паспорт, придумала подпись хорошую. Я очень сильно волновалась, когда мне вручали паспорт, потому что вместе с этим паспортом очень много обязанностей у меня появляется. Это очень важный документ, он будет со мной всю жизнь. И я очень волновалась, когда меня фотографировали, ставила подпись. И тут, когда вручали все эти слова, когда говорили, это прям затрагивало душу. Ты стремился к тому, чтобы быть хорошим человеком, чтобы это все выполнять. Я волновалась сегодня, мне было страшно, но я получила паспорт, я знаю, что теперь много от меня зависит. Я теперь как моя мама, можно сказать. Йәш яңауылларҙы үҙ иленең граждандары яңы статусын алыу менән урындағы депутаттар, гимназия директоры, ата-әсәләре һәм район хакимиәте башлығы Илшат Вәзигәтов ҡотланы. Паспорт менән бергә һеҙ яңы хоҡуҡтар ғына түгел, ә бурыстар ҙа алдығыҙ, тип билдәләне ул. В данный документ будут вноситься много информации в дальнейшем. Самые основные ваши события в вашей жизни – это и регистрация по месту жительства, это и рождение ваших детей, регистрация брака, военно обязанные, не военно обязанные, все это будет там отражаться. Тоже уже Резида Радисовна сказала, мы живем в век цифровизации, недолг день, когда мы все перейдем, наверное, на электронные паспорта, где 100% нас будет легко узнать или распознать любым ЭВМ, компьютером и так далее. Башҡортостан Республикаһының Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтайы депутаты Рәмзил Низаметдиновның ярҙамсыһы Рәфис Хәйҙәров үҙ сығышында билдәләүенсә, бөгөнгө уҡыусыларҙың белемгә ынтылыуы мөһим һәм ҡиммәтле нәмә. Был көндө балалар паспорттан тыш Йәшлек физкультура һәм спорт муниципаль автономиялы учреждениеһы директоры Илдар Хисмәтуллиндан һәм ҡала биләмәһе советы депутаты Руслан Юсуповтан бүләктәр алды. Яңауыл районы советы Берҙәм Рәсәй партияһының депутаттар фракцияһы етәксеһе Гүзәл Раянова күп йылдар элек үҙенең паспортын алыу тәьҫораттары менән уртаҡлашты. Накануне я исписала целую тетрадку, чтобы как правильно мне подписаться в паспорте. Вы, наверное, тоже дома попробовали, да, ведь? С утра мы с папой пошли в паспортный стол. Такого торжественного мероприятия, конечно, не было. Гимназия уҡыусылары тантаналы сараны үҙ сығыштары менән биҙәне. 14 декабрҙә Мифтахетдин Аҡмулланың тыуған көнөндә Башҡорт теле көнө билдәләнә. Башҡортостан Республикаһы барлыҡ мәктәптәрендә байрам алдынан берҙәм дәүләт теле дәрестәре үтте. Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы алып барған дәрестә беҙҙең ижади төркөмдә булып ҡайтты. 37 йыллыҡ эш стажы эсендә Әлфиә Фаршатова үҙ предметын нисек ҡыҙыҡлыраҡ итеп уҡытырға белә. Башҡорт теле берҙәм дәресенә ул шулай уҡ ижади яҡтан килгән. Алдан ребустар, йомаҡтар, әйтемдәр әҙерләгән. Башҡорт теле дәрестәре һәр саҡ ҡыҙыҡлы үтә. Балалар шулай уҡ төрлө конкурс һәм олимпиадаларҙа ҡатнаша. Мин башҡорт телендә олимпиадада ҡатнашам, шиғырлар һөйләйем, миңә башҡорт теле ныҡ оҡшай. Яңы темалар үтәбеҙ, ҡылымларны, сифаттарны. Уҡытыусы Әлфиә Андваровна һәйбәт уҡыта. Башҡорт теле берҙәм дәресенә беренсе һанлы мәктәптең 7-нсе сыйныф уҡыусылары тыуған республикабыҙҙың иҫтәлекле урындары хаҡында һөйләштеләр, милли инструменттар һәм Башҡортостандың 7 мөғжизәһен иҫкә төшөрҙөләр. Бөгөн һеҙҙең алдығыҙҙа беҙ башҡорт дәүләт теле дәресендә ултырабыҙ. Унда бар башҡортса, татарса аңлаған балалар ҙа, аңламағандар ла ултырып тора. Шуға ике телдә алып барырға тырышабыҙ, уларға аңлашыһын өсөн. Былай дәрестә барыһы ла актив ҡатнашалар. Беҙ балалар менән башҡорт теле көнөнә 14 декабргә арнап класстар араһында ярыш үткәрҙек. Һәм бөгөн мына башҡорт теленән 5-нсе класстарҙа квест үткәрҙек. Уҡыусыбыҙ менән, бер уҡыусыбыҙ менән «Чистая наука» тигән ғилми практик конференцияға йөрөп ҡайттыҡ. Республикала Өфөлә сығыш яһаныҡ. Иң беренсе ситтән тороп турҙа үттек, эшебеҙҙе ебәргәйнек. Шунан һуң беҙҙе саҡырҙылар. Беҙҙе бер нисә секцияға бүлделәр. Башҡортостандың бөтөн райондарынан да ҡатнашыусылар килгәйне. Сара бик матур үтте. Ул Мостай Кәрим исемендәге 158-нсе мәктәптә үтте, гимназияла үтте. Был мәктәптә булыу үҙенең ҙур ғорурлыҡ. Быйыл бит инде Мостай Кәримгә 100 йыл үтте. Шуға беҙҙең сара ла Мостай Кәрим 100 йыллығына арналып, башҡорт теле көнөнә арналып, шундай сара, матур сара үтте. Һәм беҙ үҙебеҙҙең төркөмдә сығыш яһаныҡ. Беҙ ауыҙ тел ижады буйынса шул төркөмгә эште ебәргәйнек. Унда сығыш яһаныҡ. Минең уҡыусым, 10-нсы класс уҡыусыһы, Урал батыр эпосын мәҡәлдәр менән сағыштырып өйрәнеү тигән проект тәҡдим итте. Ул беҙҙе ҡарап ултырыусылар Башҡорт дәүләт университетынан баһаланылар. Мин Яңауыл ҡыҙы Өфөгә барып башҡорт теленән икенсе урынды алып ҡайтыуына унан бигерәк мин үҙем ҡыуанғанмындыр инде. Эшебеҙҙе ныҡ хупланылар, тағы артаба, тағы ла үҙегеҙ арттырығыҙ, эшегеҙ өҫтөндә эшләгеҙ тигән тәҡдимдәр ишеттек. Дәрестәр һәр беребеҙҙең алмашлап дәрестәребеҙгә инәбеҙ һәм балаларҙы бөгөн был аҙнала гел башҡортса һөйләшергә, башҡорт телен яратырға шуға өндәйбеҙ. Башҡорт теле аҙнаһында мәктәп балалары тик дәрестәр менән генә сикләнмәне. Улар квест уйын үткәрҙе һәм шулай уҡ диуар гәзиттәре лә әҙерләне. Гер спорты буйынса күнекмәле дәрестәр даими үткәрелә. Уҡыу йылы башында малайҙар йәшлек физкультура һауыҡтырыу комплексына бөтөн сыйныфтары менән киләләр. Ә күнекмәләрне бары тик бер нисәһе генә дауам итә. Һәм 4 ай эсендә генә улар яҡшы һөҙөмтәләргә ирешә башлай. Гер спорты көстө лә, йәтешлекте лә, һығылмалыҡты ла үҫтерә. Маҡсатҡа ынтылыусанлыҡ, тәүәккәллек, ныҡышмалылыҡ кеүек әхлаҡи ихтыяр сифаттарҙы сағылдырырға булышлыҡ итә. Тап ошоңа йәш спортсылар өлгәшергә тырыша ла инде. Тимур Хаматнуров, Никита Вязминов, Сыңғыҙ Мөхәмәтнуров, Әмир Әбдрахманов өлкән ағаһы Радель менән бергә тырышып һәм ҙур теләк менән гер күтәрә. Күнегеүҙәр төрлө-төрлө булмағанлыҡтан был спорт төрө менән шөғөлләнергә теләүселәр күп түгел. Гиревой спорт, массовый спорт, мы говорим, но не популярный. Многие не понимают. Гири только, многие знают, что только капусту можно давить, солить и так далее. У нас вот, кто приходит, мы никого домой не отправляем. Сначала приходит, смотрит по желанию, понравится, продолжает, не понравится, уходит, никто их не ругает. С 5 по 7 декабря в городе Мелеуз проводились личные первенства Республики Башкортостан. Почему потом личные? Потому что отбор на Россию. В этом году Маркелов упражнительный цикл занял первое место и получил путевку на первенство России. Чингиз Мухаммадуров занял третье место, тоже в составе сборной команды Башкортостана. В этом году собираемся команда Башкортостана двумя командами. Вот самый маленький среди мальчиков Мы ездили с Абдрахманов, Редаль, вы прекрасно видели, он тоже показал свои хорошие результаты, технику толчка, технику рывка, занял первое место. Ну, там было очень весело, на соревнованиях устал, но потом приехали, и все было нормально. Только в первое время, когда начинаешь ходить на гире, болят все, суставы болят, руки, но потом привыкаешь, и уже ничего не болит. Когда со школы с классом проходили сюда, я записался. Тут хорошая физическая подготовка нужна, тут без силы никак не получится. Если не будешь уметь технику, тогда гири вообще не сможешь поднимать. Ходить я начал с 10 лет. Ну, второй год вот сейчас хожу. Гер менән күнекмәләр шулай уҡ ҡан сосудтары, тын алыу системалары, терәк хәрәкәт аппараты үҫешенә һәм нығыныуына йоғонто яһай. Нәҡ ошо маҡсат менән инде күптән уҡыу йәшенән сыҡҡандар ҙа бында йөрөйҙәр. Гер спорты менән яңы ғына шөғөлләнә башлаусылар ҙа көстәрен йәлләмәй күнекмәләрҙе үтәй. Тренер уларға ҙур өмөттәр бағлай. Сыңғыҙ Мөхәмәтнуров инде бер нисә тапҡыр республика һәм бөтә Рәсәй ярыштарында ҡатнашҡан. Белорецк, Республика Башкортостан. На Россию ездил. Я занимаюсь с 13 лет. Я сам пришел и записался. Когда я пришел, поднимал только 12 килограмм, а сейчас 24. Егеттәр тағы ла етдиерәк ярыштарға әҙерләнә. Уларға яңы еңеүҙәр теләп ҡалабыҙ. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Алда һеҙҙе һауа торошо көтә. Һау булығыҙ.